East Garo Hills a·jani Samanda Megapgre ramao saksa mandeko so·otenba donanga. Koborko man·soani gitade, Bristibar attamni somaio ia a·sel ong·aha. So·otako man·gipa mandeara William Nagarni Pa Tarjan aro Marak Sagini depante Dalmen M Sangma, bilsi 38-mang ong·gipa ong·achim. Da·al pringni bako Dalmen Sangmani manggisiko songni manderang uni bike sambaoniko nikaha. Ia a·selni bidingo East Garo Hills a·jani police-rang Dalmen Sangmako so·otani mamlako sandianiko dakna gita a·bachengataha ine uiataha. Meghalaya a·doko Inner Line Permit-ko ra·gatchina aro Garo Khasi ku·sikrangko Eighth Schedule-o napatchina dabianirangko chu·sokate on·chipkujaengani gimin Bristibar salo North East Student Organization ia dabianirangni gimin ma·mong sorkarina gisik ra·pilaniko on·angaha. Salgro salaram pilak a·dokrangon ILP-ko ra·gatchina neso dabiengachim indiba da·alonan Nagaland, Arunachal Pradesh aro Mizoram a·dokrangna agre Manipur a·dokosan ILP-ko ra·gate on·engkua. Meghalaya, Tripura aro Assam a·dokrangode da·onan ILP-ko ra·gatkujaenga ine Bristibar salo NESO-ni chairman Samuel Jailwa parakataha. Meghalaya a·dokna ILP-ko on·china dabienggipani bidingo janapatengon, bilsi 4-na skangan a·dok sorkari ILP-na resolution-ko pass ka·manahaoba da·alonan ma·mong sorkari ILP-ko on·chipkujaenga ine Samuel Jailwa parakataha. Maini gimin Meghalaya a·dokna ILP-ko on·jaenga, uamangsan a·selkode ma·sienga. Uni gimin Meghalaya a·doko ILP-ko ra·gate on·jaengani a·selko uamang sorkari talate on·a nanga ine NESO-ni chairman dabiangaha. ILP-ko ra·gatchina aro Khasi Garo ku·sikrangko Eighth Schedule-o napatchina dabienggipani bidingo ma·mong sorkari namen ma·siengachim ine janapatengon ia pilakan salgro salaram a·dokrangko ma·mong sorkarini nirok sandina gisiko nanggijaniko mesokani ong·enga ine Samuel Jailwa parakataha. India a·songni jakgitelaniko man·chengaonin salgro salaram a·dokrangode nichanggalako man·enga ine janapatskaengon Meghalaya, Assam aro Tripura a·dokrango ILP-ko ra·gate on·a gisiko nangjaenganian ma·mong sorkarini nirok sandina gisik nanggijaniko mesokani ong·a ine NESO-ni chairman parakataha. South Garo Hills a·jani Chokpot C&RD block-ni ning·o donggipa dingtang dingtang biaprango niamgri koilarangko bikotenga ine matnanganiko South Garo Hills a·jani SP Abraham T Sangma jegalatenba a·jani pilak biaprangon koila bikotaniko police-rang changpengataha ine talataniko nangskaha. Chokpot jorango niamgri koilarangko bikotenga ine saksa Flaming Marak minggipa mandeni gitcham Judge Justice Katagena badi ka·dongenba iani bidingo sandirokaniko dakchina didiatani ja·man South Garo Hills a·jani SP iani bidingo talataniko nangskaha. Meghalaya a·doko niamgri koila bikotaniko NGT-ni gita changpengatahaoba South Garo Hills a·jani Chokpot C&RD block-ni ning·o donggipa dingtang dingtang biaprango niamgri koilarangko bikotenga ine matnangenba Flaming Marak minggipa mande saksa June-ni 27 tariko Meghalaya High Court-ni gitcham judge-na badi ka·doangahachim ine nikna man·engon. Flaming Marakni badi ka·doangani gitade Chokpot block-ni ning·o donggipa Jetra, Darengre aro Udugre songrango niamgri koilarangko bikotengkuachim. Uni ian dake matnanganiko jegalatskaengon South Garo Hills a·jao gital koilarangko bikotna man·jana gita police-rang da·o mikrakbee kamrangko ka·enga aro a·jao nikna man·enggipa koilarangba gitcham bikotgiminrangsa ong·aia. Officer-rang nangnikenchimode iarangko ra·bae nie ra·aina man·aigen indiba Chokpot jorango da·o dipet gital koilarangko bikota dongja ine SP Abraham T Sangma parakataha.